Bon dia. Falten 8 minuts per les 11 del matí, 7 minuts. Falten 7 minuts per les 11 del matí, dilluns 17 de juliol de 2023. It seems the smile reflected in a dream. Y vamos a leer lo que anotaba el lunes 17 de julio Joe Orton en sus diarios. In the journals of Joe Orton. Lunes 17 de julio de 1967. Kenneth, muy irritante hoy. Vuelve a hacer demasiado calor. Cielo azul. Kenneth está con los nervios de punta. Fiebre de heno. Discusión esta mañana. Temblaba de rabia por mi grosería cuando le dije si pensaba pasarse todo el día delante del espejo. Me contestó. Estaba lavando tus malditos calzoncillos. Por eso estaba en el lavabo. Sabes que tengo fiebre de heno y me provocas adrede, dijo él. Me marcho, le dije. No aguanto más. Pues vete, me dijo él. No te quiero en casa. Nota 23 de este capítulo del traductor. ¿Qué digo 23? Nota 12, perdón. 12. Señorita Boynes. Por la noche tarde, John gritaba, déjame en paz. Y así sucesivamente. No oía todo lo que decían porque no oía bien y usaba tapones para los oídos. Ken debía temer que John le dejara. Era evidente que le iba bien y que estaba conociendo a muchas personas y Ken se quedaba solo muchas veces, lo cual era extraño porque al principio siempre estaban juntos. No se separaban nunca. Sigue el diario. Fui a Boots, por las ampliaciones de las fotografías de las vacaciones. No las ampliaron, se limitaron a duplicarlas. Así que tuve que llevarlas de nuevo. Kenneth puso una cara muy larga hacia lo greco. Tenía que haberlas llevado yo, dijo. ¿Por qué las pagaste? Le llevé a Peggy What the Butler Saw. Miró el título y dijo, oh, es como el título de una farsa antigua. Lo que más la emocionó fue la cita de Turner. Nota 13 del traductor. Cyril Turner, 1575-1626. Seguramente estamos todos locos y a los que creemos locos no lo están. Revenger's Tragedy, de 1606. Seguimos. Me interesa saber cuáles son sus reacciones. Dijo, a Bill Gaskell le ha dejado su amante, pero ya ha conseguido superarlo. Va a meterse de lleno en el court, el Royal Court. Ya no hacen más reposiciones, solo obras nuevas. Quiere hacer Dingo de Charles Wood. Le dije que había leído la obra anoche y que me parecía excelente. No añadí que me había parecido excelente solo dentro de los límites del estilo de Charles. Es estupenda, ¿verdad? Dijo ella. Hablamos un rato y me marché. Decidí buscar un poco de sexo. Fui a los urinarios que hay bajo el puente de Hornsey Road. Me ligué a un negro de unos 25 años. Fuimos a su habitación en Haringey. Me dijo que le daba miedo follar con chicos jóvenes. Creyó que yo tenía 20. Me habló de un amigo suyo, un hombre de color que se follaba a chavalillos adolescentes. A mí me habría dado demasiado miedo, dijo.
Se sentó en la cama en ropa interior un rato a hablar de un hombre blanco que conocía que estaba casado y era monitor de un grupo de Boy Scouts. Se lleva siempre chavales a su casa, dijo, desorbitando los ojos. Y se los tira. A mí me aterraría. Nos tendimos en la cama. Tenía un hermoso cuerpo, aunque empezaba a echar barriga. Bebo demasiada cerveza, dijo. Me folló y se corrió enseguida. Trajo un cubo de agua y echó dentro de Tol. Nos lavamos. Luego me tendí en la cama con él y le follé. Me costó un poco metérsela porque tenía el culo muy grande. Hacía 5 meses que no me follaban, dijo, mientras yo me vestía. Me gusta follar y que me follen. Pero no me gusta nada que me la meneen ni que me la chupen. ¿Sabes? Vuelve el miércoles, me dijo cuando me iba. Volví a casa. No hice nada en toda la tarde. Calor sofocante y desagradable. Ojalá estuviera en Marruecos. Sigo pensando en Hamid y de vez en cuando en Mustafa. Tengo que conseguir hacerlo con Mustafa en el otoño. Mañana seguiremos. Hoy me acuerdo que teníamos unas cartas escritas del lunes 17 de julio del 67 cuando escribió Terencimo estas novelas. Estas novelas de misivas que van y que vienen y que vuelven y que vuelven y que el otro escribe y que escribe uno, escribe el otro, escribe el dos, escribe el tres. Vamos a buscarlas. No te puedo creer que tuviéramos el 11 de abril y yo no, el de julio. Esto me parece muy fuerte. No puede ser esto. No puede ser esto. Oh, Dios mío, qué tristeza. ¿Yo cómo puede ser que se me haya pasado esto? Pues yo diría que no la hicimos, la del 11. Para nada. Pues no la vamos a hacer porque no me coincide. Cap Dantives, 17 de julio del 67. Hoy la viuda Sue Kelly me ha hablado claramente. Según ella, Adalgasia es una mujer y es preciso tratarla como tal. Yo a él he alegado lo contrario. La pureza de Adalgisa, su virginidad. Pero la señora me ha dicho que hiciéramos un viaje juntos, que la tuviera conmigo hasta que me entrara el arrebato de casarnos. Le he recordado el estado de Adalgisa. Le he dicho que tiene nombre de sacerdotisa de la Galia Senomana. Ella me ha contestado que estoy cargado de historias y que Adalgisa sabe perfectamente lo que debe esperar de mí. Yo le he dicho que amo a Adalgisa y ella me ha contestado que me la lleve. La historia que me ha contado acto seguido es muy rara. Parece ser que Adalgisa empieza a tener necesidad de macho y me dice que sufre muchos desasosiegos. Es extraño. Todavía no me había planteado que Adalgisa pudiera sufrir. Y aún menos a causa de cosas como esta. ¿Cómo puede tener obsesión de hombre si no lo ve? Pero la viuda Sue Kelly me ha dicho que estoy más ciego que ella. Es muy práctica la viuda, pero en casos como este, tanta práctica asusta. He intentado hacerle ver que se trata de su hija y ella me ha contestado que por eso mismo lo hace. Así pues, Adalgisa y yo hemos decidido dar una vuelta por Italia. La tranquilidad de la villa, los crepúsculos que contemplaban la pureza de nuestro amor, ya nunca más volverán. Otra cosa que se perderá tal vez bajo una lluvia de cosas mejores y más felices, pero que no obstante se perderá. La Adalgisa inmediatamente me ha contado que su madre mantiene a un amante. Dice que lo ha visto muchas veces por la casa. Adalgisa siempre dice que ha visto las cosas y la gente. ¿No sería más natural que dijera me lo han explicado o bien me han dicho cómo es?
asegura que soy moreno, preciso es reconocer que en eso tiene razón. Vamos a seguir con los nuestros, que siguen siendo a wave, notati, chaca, chica, chaca. Hoy empezaremos al revés que ayer. Entonces haremos John Ashbery's. Mira, pues esta no va como una va fantástica. I see, said the blind man as he put down his camera and saw. There is some charm in that old music. He'd fallen for when the night wind released it. Pleasant to be away, the stones fell back. The hill of gloom in place over the roar of the kitchens, but with remembrance like a bright patch of red in a bunch of laundry. But will the car ever pull away? And Spanky at all times, he'd got the mission between the ladder and the slices of bread someone had squirted astrology over until it took the form of a man of juice out of pocket, perhaps, probably a standing there. Can't you see how we need these far from restful pauses? Yo creo que ya la leímos, pero bueno. And in the wind, neighbors and such agree, it's a hard thing, a millstone of sorts in some way. So that the curtains contribute what charm they can to the spectacle, an overflowing cesspool among the memoirs of court life, the candy, cigarettes, and what else? What kind is it? Is there more than one kind? Are people forever going to be at the edge of things? Even the nicest one, and when it happens, will we all be alone together? The armor of these thoughts loves at itself. Yet the distances are always growing with everything between in between. Ya la hicimos, pero lo vamos a hacer traducida y haremos otras. Ya veo, dijo el hombre ciego, mientras dejaba su martillo y su sierra. Hay algo encantador en aquella música antigua por la que él se había sentido atraído cuando el viento de la noche la liberó. Es agradable estar fuera de casa. Las piedras pierden terreno. La colina de la penumbra en su lugar sobre el estruendo de las cocinas, pero con el recuerdo como una franja brillante de color rojo en el montón de la colada. ¿Pero conseguirá la noche alguna vez salir de aquí con muchas agallas en todo momento? Él recibió la misión entre la escalera y las rebanadas de pan que alguien había vertido sobre la astrología hasta que obtuvo la forma de un hombre obtuso, sin nada de dinero, quizá permaneciendo probablemente de pie allí. ¿No ves cómo necesitamos estas pausas para nada apacibles? ¿Y cómo con el viento? ¿Y cómo en el viento los vecinos y esa gente acuerdan que es algo duro, una especie de hito, si se le puede llamar así? Así que las cortinas contribuyen con tanta elegancia como les es posible al espectáculo. Un pozo inmundo que se desborda entre las memorias de la vida en la corte, los caramelos, los cigarrillos y todo lo demás. ¿De qué tipo es? Hay más de un solo tipo. Va a estar la gente siempre al borde de las cosas, incluso la gente amable. Y cuando eso acontezca, todos nos vamos a encontrar solos juntos. La armadura de estos pensamientos se ríe en sí de sí misma, aunque las distancias siempre están aumentando, con todo entre ellas en medio de sí. Pues estos. Quiero buscar una más cortas. Pues yo no sé si va a ser de posible. La veo todas largas. Había una que me gustaba de mucho. Vamos a hacer esta que cortas. Poorest will object. We have the looks you want. The gonzo musculature seemingly wired to the stars. Colors like lead, khaki and pomegranate. Things you put in your hair with the whole panoply of the past. Landscape embroidery, complete sets of this and that. It's bankruptcy, the human hull. The shining, bulging nets lift out of the sea and always a few refugees. Drooping back into the no longer mirthful kingdom, on the day someone sells an old house and someone else begins to add on to this, onto his,
all the interests of this pornographic masterpiece, variegated, polluted skyscraper to which all gazes are drawn, pleasure we cannot and will not escape. It seems we were going home. The smell of blossoming private blanketed the narrow avenue. The traffic lights were green and aqueous. So this is the subterranean life. If it can't be conjugated unto us, what God is that? Is it? What did for purist when the demonic is built to last, to outlast us, and no dialected hears us? Los puristas objetarán. Tenemos el aspecto que quieres, el elemento gonzo, la musculatura aparentemente conectada a las estrellas, colores como el plomo, el caqui y el color de la granada, cosas que tú te pones en la cabeza con toda la parafernalia del pasado. Un paisaje bordado, conjuntos completos de esto y de aquello, es la bancarrota, el botín humano. Los resplandecientes redes rebosantes sacadas del mar y siempre unos pocos refugiados quedándose rezagados en el reino que ya ha dejado de ser gozoso. En el día en el que alguien vende una casa vieja y otra persona comienza a sumar para la suya. Todo en el interés de esta obra maestra de pornografía, este abigarrado y contaminado rascacielos hacia el que se dirigen todas las miradas. Un placer del que no podemos y no podremos escaparnos. Parece que nos dirigíamos a casa. El olor del ligustro floreciendo alfombró la estrecha avenida. Los semáforos se mostraban verdes y acuosos. Así que esto es la vida subterránea. Pero si no puede ser conjugada en nosotros, ¿qué bien nos va a hacer? ¿Qué necesidad hay de puristas cuando el demótico está construido para perdurar, para enterrarnos a todos y que ningún otro dialecto nos oiga? Es así. Vamos a ver de audio en cuál podemos hacerlas. Yo no sé cuál podemos hacerlas. Pues vamos a hacer estas, que me parece que son muy adecuadas. Una noche de verano. Para Jeffrey Holland. Hago mi cama fuera, en el césped. Arriba, Vega, luce conspicua en las noches sin viento de junio, mientras las densas hojas completan su rutina diaria. Mis pies apuntan a la luna creciente. Afortunado, este punto en el tiempo y el espacio es mi esfera de trabajo, donde el aire excitante del verano, los bañistas con sus brazos desnudos, los paseos ociosos entre granjas son idóneos para un recién llegado. Igual entre colegas me siento cada noche formando un anillo, maravillado mientras la luz saca las flores de su escondrijo con su ruego apacible y gradual, su lógica y sus poderes. Que más tarde nosotros, ya dispersos, podemos recordar estas veladas cuando el miedo la hora no miraba. Y la tristeza pendía de la sombra y posaba su hocico en nuestros muslos, y la muerte cerraba su cuaderno. De norte a sur y de este a oeste, aquellos a los que amo se acuestan, y a todos la luna los contempla, los curanderos, los oradores, los excéntricos, los sigilosos, los rechonchos y los espigados. Resplandece en el cielo de una Europa donde iglesias y centrales eléctricas se reparten la tierra por igual, se cuelan los museos y con ojos apáticos de carnicero observa la pintura de los grandes maestros. Atenta solo a la gravedad, no percibe nada, aunque nosotros, a quienes el hambre no conmueve, desde jardines que nos protegen entre suspiros sobrellevamos la ley tiránica del amor. Y mansos, preferimos no indagar donde Polonia tiende su ballesta, qué violencia se infligen y qué ambiguo acto permite nuestra libertad en esta casa inglesa, nuestro picnics al sol. Pronto, en nuestro muro complaciente, la corriente abrirá una fisura y más alta que un árbol. Veremos una brusca muerte ante nosotros, soñadores de río que ocultan el tamaño y la fuerza del mar.
Cuando el agua recule, sin embargo, y entre el oscuro fango el trigo extienda con timidez su tallo verdecido, cuando los monstruos yazgan sin aliento extraviados y ruido de remaches sus groseros oídos entremezcan, que esta delicia, esta intimidad que tememos perder, no requieran excusa y se anuden a esa fuerza, como el grito alegre del niño, la voz ahogada de los padres elevan su canto irreprochable. Después de estas descargas de peligro y temor imprevistos, a que calmen el pulso de las naciones nerviosas, perdonando en su espejo al asesino, firmes en su paciencia que no iguala el súbito ademán de la tigresa. Junio de 1933. Vamos a seguir con este, nos toca el día 17, nos toca el 17 precisamente. Precisamente nos toca el 17, el 17. 17. Which is Tristan? Which Don Giovanni? No Pepin Chum Canchel. 17. Lo cual es Tristán, lo cual es Don Giovanni. No hay mirón capaz de decirlo. Pues yo no sé qué canción voy a decantar, pero alguna voy a decantar, clarinete mismo, os lo digo, porque yo soy fehacientemente fehaciente. Yo sé que suena, a veces suena a contradicción, pero no tiene por qué serlo, no tiene por qué serlo. No tiene por qué serlos. Yo me gustaría que tú me hicieras de cantarte. Yo no veo nada, no, yo no sé qué pasó. Lo que pasó, pasó entre tú y yo. Es que no me suena ni unas. No me suenas. No me suena ningunas. No, ni que no me suena. No. Pues no la podemos hacer, no la podemos hacer, no podemos de hacerlas. Es así de tristes, es así de tristes. No me suena ninguna, es muy fuertes. Mira, vamos a hacer esta, que no me la conozco, pero bueno. You never know. You never know. ¡Hola, glasses! Esto sí que no puede ser, los. Star shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore trees, dream a little dream of me. Say 99 and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue. Can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on you. Still craving your kiss. I'm longing to linger till down dear. Just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave auroras behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me.
Stars fading, but I linger on, dear. Still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear. Just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave our worries behind you. But in your dreams, wherever they be, dream a little dream of me. Dream a little dream of me. Dream a little dream of me. Yo esta no sé cuál es, pero vamos a intentarlas. Es la acuarela, bruta desde res... vamos a intentarlas, que no se diga que nos que somos un difuso, un refusillo. Pues yo la de Oppenheimer, la verdad que no me apetece lo que es la bomba mundial, la bomba atómica. Yo no tengo intención, la verdad que no tengo intención. No, I have no intention, no intention. The sun comes out, I think about you. The coffee cup, I think about you. I want you so. It's like I'm losing my mind. The morning ends and I think about you. I talk to friends, I think about you. And do they know? It's like I'm losing my mind. All afternoon, doing every little show, the thought of you stays bright. Sometimes I stand in the middle of the floor, not going left, not going right. I dim the lights and think about you. Spend sleepless nights to think about you too. You said you love me, or were you just being kind? Or am I losing my mind? All afternoon, doing every little show, the thought of you stays bright. Sometimes I stand in the middle of the floor, not going left, not going right. I dim the lights and think about you. Spend sleepless nights to think about you. You said you love me, or were you just being kind? Or am I losing my
It's Navidad, Beba. It's Navidad. I think it is. I think it is. You think it too, but that's not a paradise. Paradise lost. It's something else. It's maybe better. It's maybe worst. But I cannot complain, you know. You can't complain about me for that. Vamos a hacer un clásicos. Vamos a hacer este clásicos que ya sabe que a mí me lo da todos, me lo da todos. Es así que es prácticamente un fact. It's like a fact, you know. Y si la dedicaremos, ¿a quién se la podemos dedicar? A Guillemte, pues sí. Y a Frank, que a lo mejor nos llaman dialectos. Y a Xavi Van también se la dedica. Mira, la verdad es que tenemos bastante gente a quien dedicarle cosas. No me puedo yo de quejar, Sus. No me puedo yo de quejar, Sus. La verdad que no puedo. Turn on your lights. Turn down the bed. Turn down these voices inside my head. Lay down with me. Tell me no lies. Just hold me close. Don't patronize. Don't patronize. Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something that it won't. Here in the dark, in these final hours, I will lay down my heart. And I feel the power, but you won't, no, you won't. Cause I can't make you love me if you don't. Close my eyes, then I won't see the love you don't feel when you're holding me. Morning will come and I'll do what's right. Just give me till then to give up this fight. And I will give up this fight. Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something that it won't. Here in the dark, in these final hours, I will lay down my heart, and I feel the power, but you won't, no, you won't, cause I can't make you love me.
Me encantaría de otra. Estamos 30 minutos 35. Estamos 35, déjame ver su. 35 con 36, perfecto. Que soy yo realmente la. Tengo un. La verdad que tengo un. ¿Cómo se llama? Una buena. Con calibración del tiempo que paso cantando. Bueno, o recitando, o hablando, simplemente. And you use and you try me. Pues sí, ha sido tal cual, Bonnie Tyler. Y era el 92 la canción. Por si ustedes se lo estaban de preguntando, es del 92. Pues yo un día creo que dije 91 o 90, y no, era 91 o 92. Y no consigo un Grammys. Podríamos hacer otras, pero yo lo sé muy bien cuál hacer. Yo, es una cosa. No, esta no me. ¿En The Style of quién? No, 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 no. ¿Y tiene cara? No me suenas. Vamos a hacer Don't Cry for Me Argentina. No, que no me apetece tampoco. No tengo yo clara en clarinete, no tengo nada. No tengo clara en clarinete nada últimamente. Estoy más perdido que. Vamos a hacer estas, vamos a hacer estas. Que no se digas, que no se digas. No se diga mis sobrinas. No se diga que no. Pirulo, desata la diversión. Hubo un tiempo que fui hermoso y fui libre de verdad. Guardaba todos mis sueños en castillos de cristal. Poco a poco fui creciendo y mis fábulas de amor se fueron desvaneciendo como pompas de jabón. Te encontraré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Turu, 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 turu. Date cuenta quizás, tómate de pasamanos, porque antes de llegar, se aferraron mil ancianos, pero se fueron igual. Te encontraré en la mañana, dentro de mi habitación, y prepararás la cama para dos. Tururu, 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 da, da, tururu, da. Quisiera saber tu nombre
tu lugar, tu dirección. Y si te han puesto teléfono, también tu numeración. Te suplico que me avises si me vienes a buscar. No es porque te tenga miedo, solo me quiero arreglar. Te encontraré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Tururu, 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 da, da, duru, da, para pam, pam. Te encontraré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Tururu, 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 da, da. Vamos a hacer otras porque estamos hoy regalados. Este verano, estamos hoy estamos regalados. Estamos ya en el minuto 43. 41. Pues iba a decir 41. No sé por qué he querido cambiar la cosa, pero era, yo sabía que era 41. Ahora ya estaremos prácticamente en el 42, exactamente, 42, fantásticos. Y esta es una canción que yo quiero que os animes, y no es un animes, pero espero os animes, es Donna Summers, es Donna Summers, es Donna Summers, pero yo no veo que suene de nada, no sé qué pasa, no sé qué pasate. Last chance, last chance for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, to scold me, 'cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance, let's dance, the last dance, let's dance, the last dance tonight. Last dance, let's dance for love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Whoa. By me, beside me, to guide me, to hold me, to scold me, 'cause when I'm bad, I'm so, so bad. So let's dance, the last dance, let's dance, the last dance, let's dance, the last dance tonight. Whoa, night. Whoa, I need you by me, to guide me, to call me, to scold me, 'cause when I'm bad, I'm so, so bad. So come on, baby, dance that dance, come on baby, dance that dance, come on baby,
Let's dance tonight. Fantásticos. Mira, he visto una que no podemos hacer de bastante interesantes. Es una bastante interesantes. Una de tanta anuncia a mí, la verdad que me... Oh, Dios mío. Ahí estás. Yo creo que es Luis Miguel, creo que es Luis Miguel, pero no te podría asegurarlos. Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, es tu cara, es tu pelo, son tus besos, me estremezco. Oh, oh, oh. Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Palpita tu recuerdo, mi locura, mi delirio, me estremezco. Oh, oh, oh. Cuando calienta el sol. Aunque en la playa, cerca de mí, es tu palpita, es tu cara, es tu pelo, son tus besos, me estremezco. Oh, oh, oh. Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpita, tu recuerdo, mi locura, mi delirio, me estremezco. Oh, oh, oh. Cuando calienta el sol, cuando calienta el sol, cuando calienta el sol, yeah, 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 yeah. Cuando calienta el sol, cuando, ajá. Cuando calienta el sol, cuando calienta, cuando. Yo no sé si es de Selenas, pero yo no sé si la podremos de hacerlas. Porque ya sabe que yo soy muy de Sonia y muy de Selena, pero esta no sé si me la sé de Selenas.
Con unas ansias locas quiero verte hoy. Espero ese momento en que escuche tu voz. Y cuando al fin estemos juntos los dos, ¿qué importa qué dirán tu padre y tu mamá? Aquí solo importa nuestro amor. Te quiero, amor prohibido, murmuran por las calles. Porque somos de distintas sociedades. Amor prohibido, nos dice todo el mundo. El dinero no importa en ti, en mí, ni el corazón. Oh, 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 baby. No, que no me la sé mucho. Vamos a hacer otra que me la sé un poco de más. Creos, yo no sé si lo creos o lo crees tú. Es una cosa distinta, que lo creas tú, lo que crea yo o lo creamos los dos. Los dos. Pero te espero que os llegue el apetito voraz de salir de The Last Days of Dicos. The Last Days of Dicos. Please don't talk about love tonight. Please don't talk about Cilla. Please don't talk about being true and all the trouble we've been through. Please don't talk about all of the plans we had for fixing this broken romance. I wanna go where the people dance. I wanna some action. I wanna live action. I got so much to give. I wanna give. I wanna get some too. I love the nightlife. I got a boogie on a disco round. Yeah. Oh, I love the nightlife. I got a boogie on a disco round. Hey. Please don't talk about love tonight. You sweet talking won't make it right. Love and lies just bring me down. When you've got woman all over town, you can love them all. And when you're through, maybe that make a man out of you. I got to go where the people dance. I want some action. I wanna live action. I got so much to give. I wanna give it. I want to go get some too. I love the nightlife. I got a boogie on a disco round. Yeah. Oh, I love the nightlife. I got a boogie on a disco round, yeah. Alicia Bridge. Oh, I love the nightlife. I got a boogie on a disco round, yeah. Oh, I love the nightlife. Got a boogie on a disco round, yeah. Oh, I love the nightlife. Got a boogie on a disco round, yeah. Oh, I love the nightlife. Got a boogie on a disco round, yeah. Fantásticos. No. Yo lo siento. Pero no, no hay más, no hay más. Es una cosa triste. Sí, no estás, yo lo siento, pero con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8:30,
sean dignos, benignos human beings, vayan a la disco, vayan a una fiesta mayor, vayan a un baile de embelad, vayan a un guateques, pero bailen. O hagan lo que les apetezca más. Tómanse un gazpacho, un salmorejo, lo que sea, unas frutas, unas muris, un whatever, pero muchos besos a todos y quiéranse mucho a ustedes mismos y propagan el amor universal para todo, de todo y todos, plásticos inclusives. I'm plastic y fantastic. Chao, Pelis Max.